Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron i ni yn cyflwyno'n hamser i'th ofal di ac yn gofyn i ti bresenoli dy hun i dywallt dy lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Cewch atgoffa am ein hoedfa bob Sul am 3:30 hefyd i ni'n parhau i fethu cymryd casgliad, ond os hoffech chi gyfrannu tuag at y gwaith mae croeso i chi gysylltu â fi neu un o'r stiwardiaid. Nawr, gadewch i ni ddarllen o air Duw, yr Efengyl yn ôl Ioan, penod 20, yr ugeinfed bennod, penod 20, ac yn dechrau darllen yn adnod 24. Ioan, penod 20, ac yn dechrau darllen adnod 24. Eithr Tomos, un o'r deuddeg, yr hwn a elwir Didymus, nid oedd gyda hwynt pan ddaeth yr Iesu. Y disgyblion eraill gan hynny a ddywedasant wrtho, Ni a welsom yr Arglwydd. Yntau a ddywedodd wrthynt, Oni chaf weled yn ei ddwylo ef ôl yr hoelion, a dodi fy mys yn ôl yr hoelion, a dodi fy llaw yn ei ystlys ef, ni chredaf fi. Ac wedi wyth niwrnod drachefn yr oedd ei ddisgyblion ef i mewn, a Tomos gyda hwynt, yna'r Iesu a ddaeth a'r drysau yn gaead, ac a safodd yn y canol, ac a ddywedodd, Tangnefedd i chwi. Wedi hynny y dywedodd efe wrth Tomos, Moes yma dy fys, a gwêl fy nwylo, ac estyn dy law, a dod yn fy ystlys, ac na fydd anghredadun ond credadun. A Tomos atebodd ac a ddywedodd wrtho, Fy Arglwydd a'm Duw. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, Am i ti fy ngweled, Tomos, y credaist, bendigedig yw y rhai ni welant, ac a gredasant. A llawer hefyd o arwyddion eraill a wnaeth yr Iesu yng ngŵydd ei ddisgyblion, y rhai nid ydynt ysgrifenedig yn y llyfr hwn, eithr y pethau hyn a ysgrifennwyd, fel y credoch chwi mai'r Iesu yw Crist, Mab Duw, a chan gredu y caffoch fywyd yn ei enw ef. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein Harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint o cael dod unwaith eto ger dy fron ac yn llawenhau am bob un cyfle i ddod i'th di ac bob cyfle i alw ar dy enw di ac yn Gweddïo o Dduw y byddwn ni yn ymwybodol ein bod yn dod i bresenoldeb yr Holl Alluog, y byddwn ni'n ymwybodol ein bod yn dod i bresenoldeb ein Tad Nefol, dy fod yn ein croesawu ni i, i ddod ynghyd gyda'n gilydd i ganu dy glodydd, i geisio dy wyneb. O Dduw, helpa ni i, i geisio dy wyneb di gyda'n holl nerth. Helpa ni i fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb. Maddau ni mor aml i ni'n rhuthro mewn i'th di ac yn nad ydyn ni'n paratoi'n heneidiau fel ag y dylsem ni, nad ydyn ni yn sylweddoli ac yn atgoffa'n hunan ein bod yn dod i gwmnïaeth y Creawdwr y byd, yr holl alluog, yr un sanctaidd, yr un perffaith, yr un sydd yn holl wybodus, ac o Dduw i ni yn, yn euog o hyn dro ar ôl tro, ac yn gofyn i ti faddau ni, helpa ni i, i, i oedi am eiliad ac i ystyried yr hyn i ni'n ei wneud, i ni yn dod i, i'th di, i geisio dy wyneb, i ganu dy glodydd, i, i wrando ar dy air, i wrando ar yr hyn yr wyt ti yn ei ddweud wrthym ni. Helpa ni i ofyn y cwestiwn hynny, beth sydd angen i mi ei glywed heddi, beth sydd angen i mi ei ddysgu o Dduw. Gad i ni ddod mewn ffordd sydd yn ostyngedig ger dy fron. I ni yn galw arnat ti o Dduw i ddod i weithio yn ein plith ni, i ddod i, i gwneud yr hyn sydd i bob ymddangosiad dynol, i bob ymddangosiad i ni ein hunan, yn amhosib i symud cenedl sydd mor galed, sydd wedi troi ei chefn mor bell oddi wrthyt ti. O Dduw, helpa ni i gredu yr wyt ti'n gallu gwneud y rhyfeddodau. Yr wyt ti wedi gwneud hyn i ni'n darllen yn dy air, o Dduw, pan yr oedd y sefyllfa'n edrych yn anobeithiol ar yr Iddewon wrth iddynt o ddod o'r Aifft, ac yna, o Dduw, wrth iddynt agosáu at y môr, y môr coch, ac o Dduw, i bob ymddangosiad distryw oedd yn eu hwynebu. Caethiwed a chreulondeb, ac eto, Dduw, i ti yn wyrthiol agor y môr coch. Yr wyt ti'n gallu gwneud hyn. Yr wyt ti wedi gwneud hyn. Hefyd, o Dduw, i ni'n meddwl am dy bobl yn yr anialwch ac yn gwynebu newyn, ddim yn gwybod o ba le yr oedd eu bwyd i ddod. Ac eto, o Dduw, i ti i ddarparu'r manna o'r nef. I ni yn gallu meddwl am sawl achlysur o Dduw yn yr Ysgrythur ac yna'n hanes ein cenedl ni. i ti i ddod ac i ymyrryd pan yr oedd popeth yn edrych yn ddu. Ac felly o Dduw, i ni'n galw arno ti i ymyrryd unwaith eto, y mae'n edrych yn ddu ar ein gwlad ni, i ni'n gweld y fath troi cefn. Troi cefn ar bregethiad o'r efengyl, troi cefn ar gwir addoliad, troi cefn ar fywyd o sancteiddrwydd ac ymwahaniad o'r byd. O Dduw, i ni'n gweld y fath ddifaterwch o'n cwmpas ni yn yr eglwys ac yn y byd. Ac o Dduw, i ni yn gweld mai anobeithiol yw'r sefyllfa yn ein nerth ni, ond i ni'n gwybod bod pob gobaith gennym, gan dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, a dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti ei wneud. Os wyt ti yn Dduw sydd yn gallu agor y môr coch, o Dduw, i ni'n gwybod yr wyt ti'n gallu symud y neidiau i ddod i wrando ar dy air ac i edifarhau ac i gredu yr wyt ti yn abal i wneud hyn. Felly, o Dduw, i ni'n gofyn i ti, I ni'n pledio â di i weithio yn ein plith ni. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb. Gad i ni deimlo'r nerth hynny, y pŵer, y nerth, yr holl alluog yn ein plith ni yma heddi. Gad i ni weld, o Dduw, ffrwyth hyn hefyd i ti ddod a dwyn pobl at y ti dy hun trwy dy ras sydd yn anorchfygol. O Dduw, yr wyt ti'n gallu gwneud hyn, felly tyrd. Bendithia ni nawr. Diogela ni, cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni yn ymwybodol iawn o ymosodiadau yr un drwg, ac sut y mae am ddinistrio'r hyn sydd ohono ti. Ac felly, o Dduw, i ni'n galw arno ti'n cadw ni, i'n diogelu ni, ac i'n bendithio ni. Tyrd lawr i'n plith. Bendithio'n hoedfa ni, helpa ni'n ein haddoliad y bydd yn dwyn clod i'th enw di. Tyrd felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emyn rhif 89. Emyn rhif 89. Duw mawr y rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'th waith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. 89 gen i sefyll i'w chanu. Fyddwn yn testun o'r Efengyl yn ôl Ioan yr ugeinfed bennod, pennod 20 ac adnod 29. Ioan 20, adnod 29. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, Am i ti fy ngweled, Tomos, y credaist, bendigedig yw y rhai ni welsant ac a gredasant. Nawr, mae Sul y Pasg yn ddiwrnod arbennig pan i ni'n cofio digwyddiad holl bwysig. Ni'n gwybod bod yna rhai efallai sydd yn dweud bod ni nad ydyn yn dathlu ac yn cofio'r dydd Dolig adeg y Pasg. Mae rhaid fi ddweud dwi ddim yn gallu deall y rhesymeg o gwbl. Os oes na esgus rheswm bob tro i ganolbwyntio ar un agwedd, i ni'n wrth gwrs i ni'n canolbwyntio ar yr agwedd yma bob Sul trwy'r flwyddyn, bob blwyddyn, Ond mae 'na rywbeth arbennig am amser y Nadolig pan 'y ni'n gallu cofio a chanolbwyntio ar agweddau o'r Efengyl ac yr un peth adeg y Pasg. Mae e'n hyfryd i cael rheswm i ganolbwyntio ar un agwedd, ond wrth gwrs dyma yw yr agwedd i ni'n canolbwyntio ar drwy'r amser. Ac ni'n siarad ychydig ynghynt yn meddwl am y Sul, falle dyma Sul lle mae yna rai, lle oedd rhai yn mynychu capel. Unwaith y flwyddyn. Falle Dolig, ond ambell waith ar Pasg. Ond dwi'n credu falle yng Nghymru ydyn ni wedi dod i'r pwynt dyw pobl ddim hyd yn oed yn cofio am Sul y Pasg. Ei fod yn ddiwrnod fod nhw fod i fynd i gapel. Falle bod y hyd yn oed y traddodiad 'na wedi mynd o'n gwlad. Mae e mor dywyll ond yw e? Ond mae'r Sul yma mor bwysig. Digwyddiad sydd yn cadarnhau yr hyn a ddaeth yr Arglwydd Iesu Grist i'r byd i'w wneud. Heb y diwrnod yma does dim byd. Cofio, cofio yn y coleg yn goffo wneud traethawd ar y pwnc yma. Ac yn cofio cael stŵr ar y diwedd o, o, o bregethu i'r darlithwr, achos fy mod i wedi gofyn, pam gofyn y fath gwestiwn? Oedd y dudalen olaf, falle yn y marn i, oedd y dudalen gore o'r traethawd a wnes i. A ges i llinell trwy'r traethawd ar y diwedd, llinell trwy'r traethawd i gyd, ar y rhan olaf hynny yw'r cynta, ges i farc weddol, o'n i'n eitha hapus gyda fe ar y pryd, o'n i wedi darllen y llyfrau i gyd, ond ar y diwedd nes i gofyn, beth yw arwydd y cad, yr, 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 yr atgyfodiad, beth yw'r arwydd y cad, a rhaid i fi ddweud, pam gofyn y cwestiwn? Chi ddim yn gofyn cwestiwn o'r fath. Does, does dim cwestiwn fwy twp i ofyn. Achos o'n i'n gwybod oedd 'na rhyw farc cwestiwn. Ydy e'n bwysig? Ydy ni eisiau trafod y peth? Wrth gwrs bod yn arwyddocaol. Heb yr atgyfodiad, does dim byd. Petai yr Iesu heb dod o'r bedd yn fyw, ni fydde 'na efengyl, fydde dim capel heddi yn sicr i chi. Falle bydde 'na gapeli fel sydd yng nghrefyddau'r byd. Yn trio plesio rhyw dduw yn rhywle, ddim yn gwybod pwy yw e. Heb yr atgyfodiad, i ni'n ddim byd, mae e mor, mor bwysig. O, mae'r ysgrythur yn dweud yn gwbl, gwbl glir. Fe ddaeth Iesu Grist i'r byd i farw yn do, do, mae hwnna'n bwysig. Fe ddaeth e'r groes er mwyn delio â phechod. Dyma beth sy'n mor bwysig am y peth. Ond rhaid oedd iddo atgyfodi er mwyn gwneud y groes yn holl yn, yn, yn bwrpasol. Er mwyn concro'r bedd, er mwyn concro Satan, er mwyn concro pechod, er mwyn delio â phechod, rhaid oedd mynd i'r groes, ond rhaid oedd iddo atgyfodi. Y mae'r cyfan yna, chi methu tynnu un agwedd allan ohoni. Ac i ni'n gwybod dyna a wnaeth, atgyfododd o'r bedd y trydydd dydd, fel y dywedodd y byddai yn ei wneud. Y mae e'n bwysig, ond yw e? Mae pob un oedfa'n bwysig. Dydw i ddim yn deall y feddylfryd o, o golli oedfa. Fyddai'n cyffwrdd ar hwn mewn munud. Colli oedfa, sut allwch chi golli oedfa? Wrth gwrs, mae 'na, a fydda i'n edrych ar hyn mewn munud am y rhesymau ac yn y blaen, ond mae pob un cwrdd yn bwysig. Y mae e mor bwysig. Pam fod e'n bwysig? Achos mae'n delio â'r mater pwysicaf oll. Nath Iesu Grist ddod i'r byd i'r pwrpas. Beth oedd y pwrpas? I farw ar y groes. A beth mae'r atgyfodiad yn dweud wrthon ni? Fe lwyddodd e yn y dasg a ddaeth e i wneud. Mae e mor bwysig. Ac felly mae pob un oedfa yn hanfodol o'r, or oedfaon lleia posib i rai mwyaf o cynulleidfaoedd anferthol yn sydd i gael yn y byd. Sdim ots beth yw maint ni er mor fach i ni fan hyn. Mae e dal mor bwysig. A mae yn bechod i ddweud yn wahanol yn dyw e, os yw'r efengyl yn cael ei phregethu. A mae Sul y Pasg yn bwysig. Ond mae bob un Sul yn bwysig hefyd. Ond i ni'n edrych ar y darn yma, dyma i chi ddarn o'r ysgrythur. Yn y darn yma o'n blaenau ni fan hyn, y mae Mair, y daeth Mair at y bedd a'i gael yn wag. Ac yna fe ddechreuodd i grio, fe ddechreuodd i wylo. Ond yna cawn y geiriau yma gan yr Iesu, adnod 16 ymlaen. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, Mair, hithau a droes, ac a ddywedodd wrtho, Rabboni, yr hyn a dywedyd, Athro. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, Na chyffwrdd â mi, oblegid ni ddyrchefais i eto at fy nhad, eithr dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, Yr wyf yn dyrchafu at fy nhad i a'ch tad chwithau, a'm Duw i a'ch Duw chwithau. A beth ddigwyddodd? Mair Magdalen a ddaeth ac a fynegodd i'r disgyblion. Weled ohoni hi'r Arglwydd, a dywedodd ohono y pethau, a dywedyd ohono y pethau hyn iddi. Beth nath Mair? Fe nath Mair wneud beth gofynnwyd iddi wneud. Fe ath hi at y brodyr a dweud, y mae'r Iesu'n fyw. Dyna chi eiliad. Dyna i chi gyffro. Dyna chi brofiad. Fe ddwedodd Iesu Grist wrthi, y mae'r, fe welodd hi fod y bedd yn wag ac yna fe drodd a fe ddwedodd yr Iesu wrthi, Cer, dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, achos oedd yn gwybod sut fydden nhw'n teimlo. Ac yna fe ath ac fe fynegodd i'r disgyblion. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar y darn yma. A'r bennawd gyntaf yw colli allan. Yn ail, trugaredd dwyfol, ac yn olaf yn drydydd, ffydd heb weld. Wel, yn gyntaf, colli allan am gyfarfod a gafwyd yn yr ystafell honno. Y mae'r darn yn dweud yr oedd y drysau ynghau ac yr oedd y disgyblion yno yn yr ystafell. Am emosiynau a brofwyd, yr oedden nhw'n meddwl bod nhw wedi colli'r Iesu. Y mae profedigaeth yn beth mawr, yn dyw e? Ac mi fyddai'r brofedigaeth hon yn anferthol. Pan yn colli rhywun sydd yn annwyl i chi, mae e'n beth anferth, ond dyw e? Mae e'n ysgytwol, mae'n eich siglo chi i'r holl gorff yn cael ei ysgwyd, ond dyw e? Ond nawr, yr oedd ei holl ddisgwyliadau yn yr Arglwydd Iesu Grist, ac nawr mae wedi cael ei ladd. Ei gobeithion ar chwâl. Efallai ofn, achos mae'n cael ei ddweud rhag ofn efallai i'r Iddewon, ofn i'r Iddewon. Mi fydden nhw wedi profi dryswch hyd yn oed. Pam fod hwn wedi digwydd? Sut gall hyn ddigwydd? Dychmygwch yr emosiynau yr oedd y disgyblion yn eu profi yno yn yr ystafell honno. Y digalondid, efallai roedd rhai ddim yn gallu siarad o gwbl. Efallai roedd dagrau yn llifo lawr bochau rhai. A rhai nad oedd y dagrau yn llifo lawr eu bochau, efallai roedd y dagrau mewnol yn llifo, yn dibynnu ar y sut berson oedden nhw. Os o'n nhw'n dangos yn allanol, ond mi fydden nhw gyd wedi cael eu hysgwyd. Ac efallai hefyd yn meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd i ni. Odyn nhw'n mynd i ddod ar ein holau ni nawr fel i disgyblion e. Ond gwrandewch, dyma beth ddigwyddodd. Adnod 19, yna, a hi yn hwyr y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, a'r drysau yn geued lle yr oedd y disgyblion wedi ymgasglu ynghyd rhag ofn yr Iddewon, daeth yr Iesu, ac a safodd yn y canol, ac a ddywedodd wrthynt, Tangnefedd i chwi. Mae e'n anhygoel. Os ych chi eisiau hanes cyffrous, dyma i chi gyffro, dyma i chi emosiwn pur, dyma i chi ymdeimlad, dyma i chi brofiad anhygoel, y, y, y disgyblion yn llawn ofnau, dryswch, Gobeithio'n ar chwâl, ddim yn gwybod pa le i droi, ac yna, ar drysau ynghau, ymddangosodd yr Iesu yn wyrthiol. Dyna ble roedd e yn yr ystafell, ac yn dweud, Tangnefedd i chwi. Does dim i'w gymharu â hyn. Dychmygwch nawr yr emosiwn, y rhyddhad, y llawenydd, y cyffro. Ond, ond fwy na hynny, mi fydde reina i gyd yn sicr yna. Dwi ddim yn ame hynny am eiliad. Y rhyddhad o weld yr Iesu a oedd newydd cael ei groeshoelio a'i gladdu. Y llawenydd o'i weld ei cyfaill. A'r cyffro o meddwl, be, be sy'n mynd i ddigwydd nawr, y cyffro, yr hyder oedd yn dod. Ond on, rhowch rheina o'r neilltu. Dyma beth oedd yn wir hefyd yn yr ystafell honno. Yr oedd presenoldeb y dwyfol yno yn eu plith nhw. Yr oedd Duw yno yn eu plith nhw. Diwygiad o'r mwyaf. Os ych chi'n sôn am 1914, 1859 yn hanes Cymru, ac ymhellach nôl, os ych chi'n mynd i Griffith Jones Llanddowror a'r rheina i gyd, a'r cyfarfodydd a gawson nhw, a'r profiadau anhygol y gawson nhw, a'r canu emynau, dyw hwnna'n ddim byd o gymharu â hyn. Yr oedd Iesu yno a presenoldeb y dwyfol yn syth ar ôl y, y, y croeshoeliad. O'r fath ymdeimlad a fyddai yn toddi'r galon galetaf. Mae'n anhygol o gyfarfod, yn dyw e? Yno, yn yr ystafell honno, y deliwyd â phob un o emosiynau y disgyblion, y tristwch. Yr oedd y tristwch wedi mynd yn syth. Mewn eiliad. Yr ofn. Doedd dim ofn mwyach, tybiwn ni, yn yr ystafell honno gyda'r disgyblion. Doedden nhw ddim yn ofnus dim mwy. Y, y dryswch, dwi'n siŵr oedd, oedd neb wedi drysu dim mwy. Yr oedd yr Iesu yno gyda nhw. Ac wrth i Grist ymddangos yn yr ystafell honno, y diflanwyd yr holl ofnau hynny, onid ydyn ni yn gweddio am ymddangosiadau tebyg o bresenoldeb Crist yn ein cyfarfodydd. Onid, onid dyna beth i ni'n gofyn amdano? Yma yn yr oedfa, dyna beth oeddwn ni'n gofyn amdano ar gyfer nos Iau, ac i ni'n ddiolchgar yn dydyn ni am yr presenoldeb a gawson ni nos Iau. Ydyn ni'n gofyn bob tro o Dduw llenwa'r adeilad hon a 600 o bobl? Beth yw'r, beth yw'r peth pwysica i ni eisiau? Yn sicr, onid dyma be ddylse fe fod, fod presenoldeb Duw gyda ni? Os mai ei wyllys e yw llenwi'r lle yma a cannoedd ar gannoedd y bobl, yna i'w glod e y bydd hynny. Ac i ni'n dymuno hynny, i ni'n gweddio am hynny. Ond y peth pwysica yw fod i bresenoldeb gyda ni, bod ni'n teimlo rhywbeth wrth i ni ganu'r emynau, bod ni'n teimlo ei agosatrwydd, bod ni yn ei addoli ef, i fod ei ysbryd ar waith yn ein plith ni. Ond nid dyna beth i ni moyn, dyna beth oedd fan hyn, dyna, dyna beth ddyle cwrdd gweddi fod, yw yn bennaf fod, yw gweddi, o Dduw, tyrd lawr i'n plith ni, tyrd mewn i'r ystafell hon. Dyna beth i ni'n gofyn amdano, be, dyna beth ddylsen ni fod yn gofyn amdano, ond mor aml, mae yna rhyw restre di hir faith gyda ni o 100,000 o bethau, ond i ni'n anghofio peth pwysica i ofyn, o Dduw, tyrd lawr i'n plith ni. Tyrd a, a cynhesa'n calonnau oeraidd ni. Dyna beth ddylen ni fod yn brwydro gyda Duw mewn gweddi. O Dduw, i ni am i ti fod yma gyda ni. Gall y disgyblion fod wedi dweud, gweddio gyda'i gilydd yn yr ystafell fach honno. Gallen nhw fod wedi dweud, i ni'n mynd i weddio nawr, y bydd sefyllfa y gwleidyddol y wlad yn gwella nawr bod hyn wedi digwydd, a fydd yr economi'n gwella, a fydd tlodi yn diflannu, a fydd pawb yn garedig gilydd. Na, nid dyna beth oedd angen arnyn nhw. Beth oedd angen arnyn nhw? Iesu Grist! Dyna beth oedd eisiau. Crist, y dwyfol un yno yn eu plith nhw. Dyna beth i ni moyn. O na, dyna beth ddyle pwnc ein gweddi ni fod. Tyrd lawr i'n plith. I ni'n gorfod cyffesu ond ydyn ni. I ni ddod sa i sawl oedfa, efallai fel y disgyblion, gyda phryderon. Siomedigaethau, dryswch. Ydych chi erioed wedi dod i cwrdd felly? Ni'n fwy fwy felly yn dydyn ni'n y dyddiau yma. Prin neb am ddod i'r oedfa, hyd yn oed prynhawn 'ma. Faint sydd eisiau dod i'r oedfa? Lot haws ond yw e aros gatre, traed laen, cysgu. Paned bach. Pnawn di Sul. Pnawn di Sul yn braf, ewn ni'r parc. Ewn ni am wac, ond nid dyna yw, dyna, mae pawb yn dwlu ar wac yn ôl pobl. Dwi ddim yn un sydd yn mynd am wac yr aml, mynd ar cŵn, ond mae'n rhywbeth am pnawn di Sul, mynd am wac. Mewn i am wac, beth am i ni fynd gyda'n gilydd a cael sgwrs bach, ymlacio, achos mae'n ddydd o orffwys. Mae'n rhaid i ni cael gorffwys. Ac o ble mae'r syniad yma o gorffwys wedi dod? Gorffwys o, br o brysurdeb y byd, ie, ond nid o beth yr arglwydd. Ond i ni'n gweld fan hyn, sawl gwaith i ni wedi gweld hyn yn dod i oedfa ac i ni wedi teimlo yn, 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 yn ddigalon efallai. Llawn pryderon, siomedigaethau. Dryswch pam, pam o Dduw, yr wyt ti'n caniatau I ni weld y fath troi cefn ar dy air ac ar dy berson. I ni'n gweld mae mor anodd cael unrhyw un i ddod i'r cwrdd. A mae'n edrych yn fwy ac yn fwy anodd ac yn fwy tywyll, ond yw e? Ac i ni'n gofyn pam wyt ti'n caniatáu y pethau hyn? Ond dyna ein gweddi yw tyrd arglwydd Iesu i'n plith. Ond nid dyna beth ddylai fe fod. Fi'n siŵr oedd y disgyblion yn gwybod rhywbeth am y siomedigaethau, yr ofnau, y cwestiynu pam wyt ti'n gadael ni fod fel hyn, pam, pa, ac ni'n gallu gofyn, yng Nghymru, mae Cymru'n yn cael ei adnabod fel gwlad y diwygiad. A oedd y capeli'n llawn. Ac eto i gyd ni prin yn gallu cynnal oedfa. Un lle ar ôl y llall yn cau. Ac yn gweddi dylse fod o tyrd i'n plith. Fel ar y cyfnod yr atgyfodiad y dath yr Iesu i blith y disgyblion. Yng nghanol eu hofnau, eu dryswch, eu cwestiynu, eu amheuon, eu siomedigaethau. Ac yna fe ddaeth yr Iesu i'w plith. Dyna ddigwyddodd yma, drysau ynghau. Ond i'r Iesu ymddangos yna, ac yna am eiriau. Am eiriau ddwedodd yr Iesu wrthyn nhw. Tangnefedd i chwi, dyna oedd ei hangen, dyna oedd angen ar y disgyblion, tangnefedd heddwch, heddwch yr efengyl, heddwch a geir yn unig yng Nghrist, trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Dyna oedd angen iddyn nhw glywed yr efengyl, dyna beth oedd e. Nawr oedd yr efengyl yn ei gyfanrwydd, oedd yn amlwg nawr beth oedd e. Nawr fydde yna ddealltwriaeth llawn yn dod, ac nawr fydden nhw'n profi'r heddwch a'r cysur oedd yn mynd i ddod o'r efengyl. Dwedodd Iesu Grist wrthyn nhw, tangnefedd i chwi. Nid yn unig yr oedd yn gyfarfod ni anghofir amdano. Ni fydd un o'r rheini yn anghofio am y cyfarfod honno. Sicr, dwi'n sicr o hynny. Does dim un ffordd. Bydde unrhyw un o'r pobl oedd yn bresennol yn yr ystafell honno yn anghofio'r cyfarfod honno gweddill eu bywyd nhw. Fe ddaeth yr Iesu, er iddyn nhw fod yn drist ac yn ddigalon ac wedi siomi ac yn llawn amheuon a ddim yn gwybod pa le i droi, ond fe atebodd yr Iesu, fe ddaeth e mewn i'w plith nhw, ac fe ddwedodd yr union beth oedd angen iddyn nhw, tangnefedd i chwi. Fe ddaeth e â heddwch iddyn nhw. Ond hefyd, mwy na hynny, ni'n gweld, y mae hwn yn gyfarfod mor bwysig. Gwrandewch pa mor bwysig oedd y cyfarfod yma. Adnod 20, Ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a ddangosodd iddynt ei ddwylo a'i ystlys. Yna y disgyblion a lawenychasant pan welsant yr Arglwydd. Yna dywedodd yr Iesu wrthynt drachefn, Tangnefedd i chwi. Megis y danfonodd y Tad fi, yr wyf finnau yn eich danfon chwi. A gwrandewch ar hwn, ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a anadlodd arnynt, ac a ddywedodd wrthynt, Derbyniwch yr Ysbryd Glân. Am gyfarfod pwysig. Mae yna rhywbeth am yr oes yma sydd wedi gyrru'r Ysbryd Glân i ffwrdd, yn does? Yn ei doethineb anghygol, y mae'r byd efengyledd wedi penderfynu i ni fod i dawelu'r Ysbryd Glân. Ond nid dyna beth sydd fan hyn, dim dyna sydd yn y Testament Newydd, nid dyna sydd yn yr holl ysgrythur. Ter dyn plith, tywallt y lân ysbryd arnom, dyma beth sydd angen. Roedd ei hangen e ar, ar y disgyblion, mae ei angen arnon ni heddi. Does dim gobaith heb hyn, os nad yw'r Ysbryd Glân yn dod lawr i'n plith, yna ofer yw'r cyfan. Y rhaid i'r Iesu fod yn bresennol. A dyma pa mor bwysig oedd y cyfarfod yma. Roedd e mor bwysig. Y mae'r digwyddiad yn bwysig, yr atgyfodiad, yr oedd yr cyfarfod yn bwysig i gysuro'r disgyblion. Ond yna be ddigwyddodd, fe ddwedodd e hyn, ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a anadlodd arnynt, ac a ddywedodd wrthynt, derbyniwch yr Ysbryd Glân. Ond dyma i chi falle'r tristwch o'r mwyaf. Adnod 24. Eithr Tomos, un o'r deuddeg, yr hwn a elwir Didymus. A gwrandewch ar hyn, nid oedd gyda hwynt pan ddaeth yr Iesu. Nid oedd gyda hwynt. Nid yn unig nid oedd gyda hwynt, mae hwnna'n ddigon gwael. Mae hwnna'n bechod yn ei hun, allwch chi ddweud. Ond dyma beth sy'n neud yn waith. Nid oedd gyda hwn pan ddaeth yr Iesu. Dwi'n cofio clywed hanes yn nhad pan oedd Doctor Martyn Lloyd Jones yn pregethu ac roedd e yn yr ysbyty. Roedd rhaid i'r doctoriaid ei, ei ddal e lawr yn y gwely achos oedd e eisiau bod 'na. Roedd e eisiau bod 'na. Beth os daw yr arglwydd lawr? Beth os oes diwygiad yn dod? O, am bobl i siarad felly heddi. Os dim ots. Cwrdd bach yw e. Cwrdd gweddi. Dim ots. Cwrdd gweddi yw e. Cwrdd pobl ifanc nos Wener. Dim ots am hwnna. Os gollai'r cwrdd na, fydd un arall wythnos nesaf. Cwrdd Cymraeg pnawn di Sul, dim llawer yn mynd iddo fe, a chi ddim eisiau gwrando. Dim ots am y cwrdd na. Newn ni roed hwnna ar neilltu. Fyddai yna yn y nos. Fyddai yna... Na, na, fyddai yna yn y bore. Fyddai yna wythnos nesaf. Cynhadledd haf. Os dim ots am y cynhadledd haf, sdim ots am yr oedfa ond hynny, fe ddoi un neu ddoi os gallai. Ond nid dyna iaith yr oes yma. Ond beth os daw yr Iesu lawr i'n plith ni? Ac dydych chi ddim yno? Ond heb sôn am hynny, beth am y gweddill? Beth am y calondid i'r pregethwr? Beth am y calondid i'r saint? Beth am y dystiolaeth i'r bobl tu fas? Mae yna gymaint o resymau i fod yn yr oedfa, ond heb sôn am hynny, beth os daw yr Iesu lawr i'n plith ni ac doeddwn ni ddim yno? Alla i ddweud hyn, does dim pwynt gwastraffu amser yn rhestru esgusodion pam bydde Thomas wedi colli'r fath gyfarfod. I ni yn arbenigwyr bellach yn yr oes hon o feddwl am esgusodion pam fod pobl, neu ni yn hunan, yn esgeuluso ymgynnull gyda'r saint. Os fuodd 'na oes sydd â llond pwced o esgusodion o pham nad ydyn ni'n dod, dyma'r oes. Ond un peth a wyddom. I ni yn gwybod yng ngwaelod ein calonnau ein hunain, os ydym yn chwilio am esgus pitw i beidio bod mewn oedfa. Onid yw hwnna'n wir? Dwi'n sicr o hynny. Mi rydyn ni'n gwybod os mai esgus yw e. Allen ni twyllo'n hunan a trio twyllo'n hunan, ond yn ngwaelod ein calonnau ni'n gwybod. Mae yna resymau dilys pam fod rhai methu yn gorfforol fod yn bresennol, does dim cwestiwn am hynny. Ond mae eu calonnau yma. Dwi'n gwybod am un dwi'n meddwl am nawr. Petai modd, mi fyddai yma. Ond does dim modd, ond mae'r galon yma. Ac yn gwrando, ac yn rhan o'r addoliad. Ond mae yna sawl un yn dod ac esgusodion ofnadwy pam ni allant fod yno, a rhai yn chwilio am reswm, yn creu resymau. Ond chi'n gwybod beth, i ni ddim yn mynd i wastraffu gormod o amser yn rhestru rhesymau mae pobl yn eu rhoi, achos mae nhw yn gwybod os mai esgus yw e. Unig beth ni'n gallu dweud yw hyn, am golled. Am golled i Thomas. Ac os i ni'n colli mas mewn rhyw oedfa, hynny yw pan i ni'n gwybod y gallen ni fod yno. Am golled i ni. Beth bynnag y rhesymau, rhaid jest dweud y geiriau yma. Nid oedd Tomos yno. Doedd e ddim yno. I beidio bod yn y fan lle, mae'r, lle mae Duw wedi addo bod yno. Dyna, dyna realiti'r sefyllfa, dyna'r gwirionedd. Nid oedd Tomos yno, nid oedd Tomos yn y man lle roedd Duw wedi addo bod yno. Yr oedd Duw wedi addo bendithio. Man lle mae presenoldeb Duw, man lle mae'r Ysbryd Glân ar waith yn dwyn eneidiau at Grist ac arwain y saint ymlaen yn y daith o sancteiddhad, y man lle calanogir y digalon, y man lle cysurir y trist, y man lle cryfheir y gwan, Lle bwydir y newynog a bodlonir y sychedig. Dyna yw ymgynnull gyda'r saint. Man lle mae Duw wedi addo bod yno yn eu plith. Lle mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi. Lle mae yna gysur, lle mae yna galondid, lle mae yna faddeuant, lle mae yna heddwch. Dyna i chi fan, allwch chi ddychmygu lle gwell? Ond hefyd y fath esgeulustod yn arwain, ond yw e, yn arwain at agoriad i demtasiynau. Heb sôn am yr elfennau positif, cadarnhaol, pam ddylsen ni fod yno. Ond mae yna bethau negyddol Wrth esgeuluso, i ni'n rhoi ein hunan yn agored i demtasiynau, i newyn yr enaid, i difaterwch am gyflwr yr enaid, a, a mae'n arwain at diffyg gras. Dyma beth yw'r problemau hyn, dyna beth mae'n agor y drws tuag ato. Dyma beth sy'n drist. Hyd yn oed ar ôl i'r disgyblion geisio ei berswadio. Adnod 25. Y disgyblion eraill gan hynny a ddywedasant wrtho, Ni a welsom yr Arglwydd. Yntau a ddywedodd wrthynt. Gwrandewch ar hyn, dyna ysbryd i chi. Oni chaf weled yn ei ddwylo ef yr hoelion, ôl yr hoelion, a dodi fy mys yn ôl yr hoelion, a dodi fy llaw yn ei ystlys ef, ni chredaf fi. Wel, os ych chi yn un sydd yn proffesu neu yn ddi-gred, beth yw'r cyngor? Ymdrechwch i fod ym mhob oedfa er lles eich enaid. Gwnewch y mwyaf o bob un cyfle ble mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi. Gymaint ag y gallwch chi fod, yn gorfforol felly, o ran amgylchiadau felly, wrth gwrs y mae 'na amgylchiadau, ond 'y ni'n gwybod pan 'y ni'n falch bod 'na amgylchiadau yn dod i ni gorff, peidio bod rhywle. 'Y ni'n gwybod. Dwi, mae ambell i gyfarfod yn y gwaith, dwi'n llawenhau bod 'na esgus gen i ambell waith, ond falle, dwi ddim yn gallu bod 'na achos mae hwn yn digwydd. Ond dwi ddim eisiau bod yn y cyfarfod achos dwi ddim yn hoffi'r cyfarfod, dwi'n ffeindio fe'n ddiflas ac felly falle bod 'na esgus digon teg gen i, ond dwi'n gwybod yn fy nghalon i, doeddwn i ddim eisiau bod yn y cyfarfod achos doedd y pwnc ddim yn ymddiddori, yn ddiddorol iawn. Ac felly yn y byd gwaith, 'y ni'n gwybod beth mae fel, ond 'y ni hefyd yn gwybod Ond nid yw e mor wir o'r oes sy'n ni'n byw ynddi heddi, y mae 'na esgusodion, dwi ddim eisiau bod yno, ond na i wisgo fy lan, na i liwio fe'n bert, a fe na i ddefnyddio pob math o ddisgrifiadau pam nad ydw i yno. Ond yr un cyngor sydd yma, beth os daw yr Iesu i'r oedfa? Beth os yw presenoldeb Duw yno i chi mynd i golli mas? Ac i'r saint mae'n bwysig, ond dyw e? O, mae e mor bwysig i'r di-gred. O, i'r di-gred. Sawl un i ni'n nabod nawr. Dwi'n gwybod am pentwr gall fod yma, sydd ddim yma, a sy'n golledig, ac o na fydden nhw yma. O na fydden nhw'n gwrando ar ffordd iachawdwriaeth. O na, mae'n iawn, mae'n iawn iddyn nhw fod gartre. Dyw e ddim yn iawn iddyn nhw fod gartre. Maen nhw'n pechu ac yn nydd y farn fe fydden nhw'n atebol. Sul arall maen nhw wedi colli Cyfle i wrando ar yr efengyl. Y rhai sy'n gyrru ceir lan a lawr fan hyn, dyn nhw ddim yn gwybod am yr oedfa. Ydyn, maen nhw'n gwybod am yr oedfa. Maen nhw'n gweld y drysau ar agor. Maen nhw'n gweld bod yna gapel yma, mae'r adeilad yma. Pwy sydd methu, sydd yn gallu colli'r adeilad yma? Mae e'n anferth. Mae'r drysau ar agor, maen nhw'n gwybod, ond dyn nhw ddim yn gwybod bod e wedi dechrau am hanner wedi tri. Ond dim dyna'r pwynt, yn rhagwyddoldeb, mae cyfrifoldeb arnyn nhw. Mae'r coed, mae'r awyr, mae'r sêr, mae'r lleuad, mae'r haul, mae'r mynyddoedd, i gyd yn datgan mawredd Duw. Does dim esgus, ond mae yna rhai yn gwybod yn benodol. Oedfa, hanner awr wedi tri, yma yn y capel, y mae'r efengyl yn cael ei phregethu, ac eto mae'r di-gred yn gwrthod dod. A gwae nhw yn rhagwyddoldeb, a gwae ni os nad ydyn ni'n pledio drostynt ac yn dweud, O, dewch i wrando. A'r un peth am heno, a'r un peth am wythnos nesa. Y cyngor yw dewch i'r oedfa. Ac ein gweddi nhw hyd yn oed nawr y bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod arnynt. Beth dwi'n neud yn eistedd fan hyn? Beth os na fyddai'n byw fory? Mae yna un cyfle arall gen i. Falle na i ddim cyrraedd y cwrdd nos. Mae rhaid i fi ddod nawr. Ond nid dyna beth i ni am iddyn nhw feddwl. Chymod beth arall sy'n drist? Mae yna lot o bethau trist yma, lot o bethau hyfryd yma hefyd, ond mae rhywbeth arall sy'n drist. Pan dywed y disgyblion wrth Thomas, Dyma beth dwedodd y disgyblion wrth Thomas, Ni a welsom yr Arglwydd. Be fydde pobl heddi'n dweud am hwnna? Be fydde pobl efengyledd heddi yn dweud wrth y disgyblion? Beth? Pwy i chi meddwl i chi? Yn dweud wrth Thomas, ni a welsom yr arglwydd. Ond sylwch, nid cerydd oedd hyn i Thomas. Nid beirniadaeth oedd e i Thomas gan y disgyblion. Nid, ga i bwysleisio, rhoi'r ffidil yn y to am Thomas oedden nhw. Roedd ganddyn nhw faich dros Thomas. Thomas, o Thomas, pam wyt ti ddim wedi dod i'r oedfa? Pam nes i ddim manteisio ar y cyfle? Pam doeddet ti ddim yma? Doedden nhw ddim yn feirniadol, doedden nhw ddim yn uchel ael, doedden nhw'm yn edrych lawr ar Thomas. Roedden nhw gyda baich dros Thomas. Fe ddwedon nhw beth oedd yn wir. Ni a brofasom o bresenoldeb y dwyfol, ni a welsom yr Arglwydd. Yr oedd baich ganddynt drosto. Am iddo beidio colli allan. Dyna, dyma'r broblem. Fe gollodd Thomas allan. Fe gollodd e weld yr Iesu. Ac roedden nhw am iddo beidio colli allan eto. Roeddent am iddo sylweddoli'r golled a gafodd. Ac iddo beidio a bod yn y sefyllfa yna to. Chymod beth, mae heddi yn oes rhyfedd iawn. Mae rhaid i fi ddweud, 30 o flynyddoedd yn ôl, byddwn ni byth wedi breuddwydio byddwn ni'n byw mewn oes fel hyn. Fi'n cofio pregethu sawl gwaith yn dweud mae pethau'n mynd i fynd o ddrwg i waeth. Nes i erioed meddwl bydde fe mor wael â hyn. Ein bod ni'n byw mewn oes lle bydde pobl yn pwyntio bys nid at Thomas, ond at y disgyblion am ddweud wrtho am ei golled. Ond nid dyna'r oes i ni'n byw ynddi. Yr oes i ni'n byw ynddi heddi yw pwyntio bys at y disgyblion ni am ddweud ni a welsom yr Arglwydd, a pledio gyda Thomas tyrd, tyrd i weld yr Iesu. Ond mae yna rhywbeth am yr oes yma sydd fel petai'n dweud does dim hawl da chi ddweud hynny. Tomos sydd yn iawn. Os doedd e ddim na, doedd e ddim na, a mae rhaid bod ganddo fe reswm. Ac yn ei glodfori, a'i ddyrchafu. Dyna'r oes i ni'n byw ynddi. Ond roedd Tomos wedi colli allan. Fe gollodd e'r cyfarfod, falle chi ddadlau'r pwysicaf oll. A fe ddioddefodd e. Wel, gadewch i ni symud ymlaen ar ail bennawd, Trugaredd Dwyfol. Gwrandewch ar hwn, mae, mae e'n mor gyffroes. Adnod 26. Ac wedi wyth nwrnod drachefn, yr oedd ei ddisgyblion ef i mewn. A sylwch nawr, a Tomos gyda hwynt. Yna yr Iesu a ddaeth a'r drysau yn geued ac a safodd yn y canol ac a ddywedodd tangnefedd i chwi. Dyna i chi drugaredd. Wythnos yn ddiweddarach, mae yna gyfle arall fan hyn. Ni fyddai Thomas wedi gallu tystio ei fod yn mwynhau'r heddwch, na, bydde fe ddim. Yr oedd wedi bod yn wythnos anodd i Thomas. Fe gollodd allan ar gyfarfod lle dylse fod wedi bod yno. Ond beth bynnag allwn ddweud am hynny, A mae rhaid dweud am hynny, mae rhaid dweud, nid oedd Thomas yno. Rhaid dweud hynny, roedd e, dylse fe wedi bod yno, fe gollodd e allan, fe gollodd e gymaint o fendithion, ond rhowch rheini o'r neilltu am y tro. Yr oedd yno nawr. Trwy ras, yr oedd yn bresennol nawr. A dyma i chi drugaredd, yn syth yr Iesu yn ei gyfarch. Ac hefyd yn syth, fe ddangosodd Iesu ei ddwyfoldeb, yn gwybod yr hyn oedd yng nghalon Thomas. Yr hyn a ddywedodd oedd ei ddisgwyliadau er mwyn credu fod yr Iesu wedi atgyfodi. Yr oedd yr Iesu'n gwybod yr holl bethau roedd yn ei galon e. Ac adnod 27, wedi hynny y dywedodd efe wrth Thomas, Moes yma dy fys, A gwêl fy nwylo, ac estyn dy law, a dod yn fy ystlys, ac na fydd anghredadun, ond credadun. Am drugaredd. Fe ddeliodd yr Iesu a Thomas mewn modd tyner, do, yn sicr, ond eto, yn gadarn, yr oedd na gerydd yno. Ond mae yna dynerwch yna hefyd. Rhoddodd her iddo hefyd. Cred nawr, na fydd yn anghredadun ond credadun. Nawr, trwy ras, trwy drugaredd yr un trugarog, fe gafodd Tomos yr heddwch. Heddwch a berodd iddo allu datgan datganiad sydd wedi sefyll drwy'r canrifoedd. Dyma i chi ddatganiad, dyma i chi drugaredd sydd wedi caniatáu i Tomos ddweud y fath eiriau. Adnod 28, a Tomos a atebodd ac a ddywedodd wrtho, Fy arglwydd am Duw. Dyna i chi ddatganiad. Ble bynnag yr oedd arni yn ysbrydol ynghynt, yr oedd wedi dod i weld yn eglur, yr oedd wedi dod i ddeall yn llwyr mai'r Iesu oedd ei Arglwydd a'i Dduw. A dyma i chi eto trugaredd. Cadarnhawyd hyn gan yr Iesu, adnod 29. Yr Iesu a ddywedodd wrtho, Am i ti fy ngweled, Tomos, y credaist. Mae'r Iesu'n cydnabod iddo gredu, bod ffydd ganddo. Fe ddwedodd yr Iesu, Yr wyt ti'n gadwedig, yr wyt ti wedi credu. Er yr oedi, y mae yn dod at y man yma, hyn sydd yn bwysig, yr oedd yno nawr, ni trowyd ef i ffwrdd gan yr Iesu. Am lawenydd nad yw'r Iesu yn delio â ni yn ôl ein haeddiant. Yr ydym ni oll yn haeddu condemniad am ein anghrediniaeth, ystyfnigrwydd i ddod ato. Sawl un ohonon ni a wrthododd yr Iesu dro ar ôl tro achos bod ni eisiau mynd i rywle ar y penwythnos efallai, achos bod ni eisiau bod yn brysur yn neud rhywbeth arall, achos bod ni'n llawn balchder a bod ni'n oedi, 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 ddim yn dod i gredu, ddim yn dod i gyffesu, ddim yn dod i'r oedfa neu beth bynnag. Ond am drugaredd i'r Iesu ddyfal barhau ei fod yn hir am aros gyda ni yn ein hiachawdwriaeth ni, iddo ddod ac ymestyn allan ei law a'n hachub ni o'r tân. Ond nid oes cysur yma. Nid cyfle yw hon i esgusodi esgeulustod neu anghrediniaeth. Rhaid i ni bod yn ofalus iawn fan hyn. Yr sawl sydd wedi penderfynu troi cefn ar oedfaon lle mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, y sawl sydd yn penderfynu dyw e ddim yn bwysig, y sawl sydd wedi penderfynu bod rhywbeth gwell ganddynt wneud a bod nhw'n parhau yn y byd ac yn mynd ar eu pob math o bethau a'u trip allan am y dydd a pob math o bethau. Dyw e ddim yn esgusodi nhw. Ond be sydd yma? Cyfle i weld ac i ddysgu fod yr Iesu yn llawn trugaredd. Ei fod e yn gallu maddau. Nid pob un fydd yn cael y cyfle. Achos mae yna linell, ond oes na, mae yna linell sydd yn cael ei chroesi, ac efallai bod rhai wedi chroesi. Ond y mae yr arglwydd yn gwybod, ond yw e? A fan hyn yr oedd yn llawn trugaredd fan hyn. A dyma'r cysur, os ych chi yma nawr, neu yn gwrando efallai ar y we, achos methu bod yn gorfforol yma, ond yn gwybod eich bod wedi bod yn troi cefn, ond yr hyn sydd yn galondid o'r mwyaf yw hyn, i chi'n gwrando nawr. Ond nid dyna beth sy'n bwysig. Fe fydd Satan yn dweud wrthych chi, chi wedi treulio 30 o flynyddoedd yn troi cefn, ond i chi yno nawr, i chi'n ceisio nawr. Os fyddech calon wedi caledu, fyddech chi ddim yn ei geisio fe. Os i chi'n ceisio, os oes ofn tragwyddoldeb arnoch chi, os yw uffern o'ch blaen chi ac i chi'n meddwl, dydw i ddim eisiau mynd yno, o Dduw, byd trugarog i mi, ni fydde gobaith i chi fel arfer, achos byddech chi fel arfer mor galed, fyddech chi mewn poeni am y peth. Ond mae yna obaith. Os ych chi'n ofni'r pethau yma, mae'n dangos bod yna obaith i chi, ac mae'r ffaith bod chi'n gwrando nawr yn arwydd bod yr Arglwydd yn fodlon dangos trugaredd i chi. Os ych chi wedi dod ac amodau i gredu, os ydych wedi esgeuluso i geisio, Yr ateb yn yr ysgrythur drwy'r amser yw, wel, dewch ato nawr. Peidiwch â phoeni am ddoe. Edifarhewch am ddoe. Peidiwch â gadael i Satan eich perswadio chi bod dim gobaith. Achos os ych chi'n teimlo yr anobaith yna a'r awydd, dyna'r man gorau posib i fod. Ac i chi nawr yn y safle Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael ef, gelwch arno tra fydd yn agos. Dyma'r sefyllfa. Os ych chi'n teimlo ei agosatrwydd, os ych chi'n teimlo ofnau i'r beth, os ych chi'n teimlo dryswch, dyma'r sefyllfa ni'n gweddio amdano, bydd yr Iesu yn ymddangos fel nath e'r disgyblion, ac y bydd yn dweud tangnefedd i chwi. Heddwch yr efengyl. Bod na heddwch i'w gael yn Iesu Grist. Does dim heddwch i gael unrhyw le yn y byd tu allan i Iesu Grist. Does dim gobaith i'r byd yma, nag oes? Tu allan i Iesu Grist. Pan ddaeth Iesu Grist mewn i'r ystafell honno am gyfarfod. Wel, yn drydydd i orffen, ffydd heb weld. Adnod 29, yr Iesu a ddywedodd wrtho, Am i ti fy ngweled, Tomos, y credaist. Bendigedig yw y rhai ni welsant ac a gredasant. O, mae'n wir, fe gredodd. Er yr oedi. Dyma'r, mae yna gysur fan hyn i lawer, ond oes. Er yr oedi, er yr amodau sydd wedi cael eu rhoi, fe gredodd yn y diwedd. Allwch chi ofyn hyn, beth oedd yn meddwl Tomos? Os oedd rhaid gweld yr Iesu yn y corff, ar sail meddylfryd Tomos, Pa obaith oedd yno felly i'r sawl yn yr Hen Destament o fod wedi gweld yr Iesu yn y corff? Yn yr un amod yna, oedd ei gorfod gweld yr hoelion, yr ôl yr hoelion ac yn y blaen, yr oedd e bron iawn yn dweud, wel, mae'r holl Hen Destament, beth maen nhw'n ei gredu, achos dyn nhw ddim wedi gweld yr Iesu yn y corff. Beth am weddill y byd nad oedd yn agos yn ddaearyddol at yr Iesu ar y pryd? Beth am bobl oedd yn, oedd yn trigo yn, mewn gwledydd eraill yn Ewrop? Doedden nhw ddim yn agos, o'n nhw miloedd o filltiroedd i ffwrdd o'r Iesu. Doedden nhw ddim yn mynd i weld yr Iesu yn y corff. Pa obaith oedd iddyn nhw? Beth am y sawl oedd i fyw ar ôl dyddiau'r Iesu ar y ddaear? Sef ni heddi, 2,000 o flynyddoedd yn ddiweddarach, lle mae'n amhosibl i ni weld yr Iesu yn y cnawd. Beth oedd Tomos yn ei feddwl? Yn dod ar fath amod, ei roed ar amodau yma, rhaid i fi weld gyda fy llygaid, rhaid i fi deimlo gyda fy nwylo. Ond serch hyn, ond serch hyn, Caniataodd yr Iesu iddo weld a chredu. Dyna i chi drugaredd. Dyna i chi drugaredd. Ac yna, ac yna, iddo ddatgan un o'r datganiadau mwyaf rhyfeddol a ynganwyd o fy arglwydd am Duw. Ond dyma i chi galondid i ni heddi. Am i ti fy ngweled, Tomos, y credaist, a mae'n cael y cysur, y sicrwydd cadwedigaeth, a mae'n cael yr nerth trwy ras i roi'r datganiad mawreddog, fy arglwydd am Duw. Mae wedi cael hwnna i gyd. Ond dyma i chi, dyma i chi eiriau, bendigedig, dyma be mae Iesu Grist yn dweud, bendigedig yw'r rhai ni welsant ac a gredasant. Am galondid gan yr Iesu i ni heddi. I chi efallai sydd yn dod yn llawn cwestiynau, amodau hyd yn oed. Yr ydych yn yr un sefyllfa mwyafrif o bobl y byd dros y canrifoedd. Nid ydym wedi gweld yr Iesu yn y cnawd. Ond yr ydym yn gallu teimlo'i bresenoldeb drwy waith yr Ysbryd Glân. Ga i ofyn, oes yna rhai sydd yn gwrando yn gallu tystio i chi brofi ei agosatrwydd, hyd yn oed trwy wrando? Er nad ydym yn ei weld â'r llygad corfforol, a ydych chi trwy ras yn ei weld trwy lygad ffydd? Mae modd i chi hefyd brofi'r heddwch a roddodd yr Iesu ddaeth e i'r stafell a ddwedodd e tangnefedd. Dyma be ddaeth e, daeth e â tangnefedd iddynt. Y mae modd i chi hefyd i brofi'r tangnefedd honno sydd yn yr Arglwydd Iesu Grist. Y mae modd i chi hefyd ddatgan ei fod yn Arglwydd arnoch. Dyma'r wyrth y gall rhai ddatgan y mae'r Iesu yn arglwydd ac yn dduw arnau, yn waredwr ie, ond yn arglwydd arnau hefyd. Y mae e'n bopeth i mi. O, dewch ato felly. Dewch at y groes. Ond nid yna ble talodd e'r pris. Yno ar y groes, lle gwisgodd e'r coron o ddrain, lle roddodd ei ddwylo pur ar led. Ac yna'r tywyllwch erchyll yna. Yna y tad yn troi gefn arno, yn tywallt. y gosb eithaf. Dydyn ni ddim yn gwybod beth yw'r gosb eithaf. Dyma'r gosb eithaf. I'r Arglwydd Iesu ddioddef uffern nid am un person am ei holl blant. Fe ddioddefodd e'r gosbedigaeth mwyaf erchyll fedrwn ni ddim deall. Am dywyllwch. Ac yno ar y groes fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn am bob un o'n pechodau, hyd yn oed y pechodau o dod ag amodau i Dduw, sut i ni'n mynd i gredu? Y gosb am ein gwrthodiad ni blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl blwyddyn ar ôl yr holl gyfleoedd a gawson ni. Fe mae'r Iesu wedi cymryd y gosb am yr holl bechodau, am pechodau ni fel i blant e, i ni fel i blant e fod i wybod yn well. Fe ddylse Thomas fod wedi bod yno, ond doedd e ddim yno, ac fe gollodd e allan ar y cyfarfod pwysicaf oll. Ond fe gymerodd yr Iesu'r gosb am y pechod honno. Ond mae'r Iesu'n cymryd y gosb am bob un o'n pechodau ni. Y mae'r cyfan yn cael ei hoelio i'w groes. Edrychwch trwy lygad ffydd ar Grist yn hongian ar y groes, yn cymeryd eich cosb yn eich lle, ac yna, ar ôl gweld, Edrychwch ar y bedd wag. Edrychwch i weld nad yw'r Iesu yno. Does dim modd i un archeolegwr ddod o hyd i esgyrn yr Iesu. Amhosib. Ni'n ffeindio esgyrn pob math o bobl. Chi'n cael hanesion gwledydd trwy ffeindio esgyrn a'r pethau maen nhw wedi gadael o'u cwmpas nhw. Ond allech chi ddweud hyn wrthych chi, wneith neb dod o hyd i esgyrn yr Iesu. Atgyfododd e o'r bedd ar y trydydd dydd yn fyw, ac yna ef sgynnodd e i'r nefoedd. Ac edrychwch i weld mai dyna prawf mai ef oedd Mab Duw, y Meseia. Fe yw ein gwaredwr ni, ac fod ei iachawdwriaeth ef yn gyflawn. Felly dewch ato, dewch at y groes, dewch at y beth wag, ac a gweld ei fod wedi concro'r bedd a Satan a phechod. Dewch ato felly, plediwch am drugaredd. Achos mae'r Iesu wedi dweud hyn. Bendigedig yw y rhai ni welsant ac a gredasant. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn galw arna ti i drugarhau wrthym. I ni'n galw arna ti i fod yn bresennol ym mhob un o'n hoedfaon. Gad i ni i bledio â thydi, i ddod i'n plith, i gynhesu'n calonnau, i ddod â'r heddwch, y tangnefedd sydd yng Nghrist Iesu. O Dduw, tyrd gweithia yn ein plith a argyhoedda y di-gred o'u cyflwr. A gad i'r rhai ddod mewn edifeirwch at droed y groes, ac yna trwy ffydd yn derbyn y bendithion di-ri sydd yn yr Arglwydd Iesu croeshoeliedig, atgyfodedig. O Dduw, gweithia hyd yn oed heddi. Rho disgwyliadau mawr i ni. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn 555. Cymer Iesu fi fel rydwy fyth ni allaf fod yn well. Dallu di am gwna yn agos, f'ewyllys i yw mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig fyth yn iach. 555, gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydded i ras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.